Юлашки ҫулсенче нумай ачаллӑ ҫемьесен йышӗ ӳссе пырать. Ҫакӑнта, паллах, патшалӑх вӗсене тимлӗх уйӑрма пуҫланин витӗмӗ те пур. Муркаш районӗнчи акӑ амӑшӗн капиталне тата ҫӗр илме тивӗҫнӗ ҫемьесене чысларӗҫ. Муркаш районӗнче нумай ачаллӑ амӑшӗсене чысласси йӑлана кӗнӗ ӗнтӗ. Ҫемьере пӗр ача кӑна пулсан телейӗ те пӗчӗккӗ теҫҫӗ кунта. Татьяна Николаевна Николаева акӑ пӗр харӑс сакӑр ывӑлне аслӑ вӑрҫа ӑсатнӑ, тӑваттӑшӗ ҫеҫ таврӑннӑ. Исетерккӗ ялӗнче вӗсене паттӑрлӑхӗшӗн тав туса палӑк лартнӑ. Ҫамрӑксем паттӑр амӑшӗсене тӗслӗх вырӑнне хурса телейлӗ ҫемьесем ҫавӑраҫҫӗ. Кӑҫалхи енчен илсессӗн те кӑҫал январь уйӑхӗнчен пуҫласассӑн нумай ачаллӑ ҫемьесене виҫҫӗ тата ытларах ача ҫуралнӑ ҫемьесене те вӗсене 100 укҫасӑр 100 парасси пирӗн районта халь кӑҫал пуҫланчӗ. Кӑҫалхи пӗтӗмпе кам заявлени ҫырса ҫав ҫӗрсене илесшӗн тухнӑ, вӗсене пӗтӗмпе ял поселенийӗсемпе пӗрле ҫак вӗсене ҫӗр участоксене валеҫсе парса тивӗҫтеретпӗр. Кӑҫалхи ҫак мӗн те вӑл пӗр ҫуллӑх анчах мар, ҫак ӗҫ ҫитес ҫул валли те малалла йӗркеленсе пырать, заявлени ҫырасем тата нумайланса пыраҫҫӗ. Ҫӗр ҫинче ӗҫлекен ҫын, ҫӗр ҫинче кил-ҫурт ҫавӑракан ҫын вӑл кунтах юлать. Нумай ачаллӑ ҫемьесене хальхинче районти таврапӗлӳ музейӗнче пуҫтарчӗҫ. Вӗсене валли ятарласа курав хатӗрленӗ. Амӑшӗсем ҫакӑшӑн хӗпӗртенӗ. Икӗ-виҫӗ ача ҫитӗнтерекенскерсем кунта ытти чухне килме вӑхӑт ҫитереймеҫҫӗ. Чей ӗҫнӗ май вӗсем район администрацийӗн пуҫлӑхӗн аллинчен амӑшӗн капиталӗ тата ҫӗр тивӗҫни ҫинчен сертификатсем илчӗҫ. Сӑмах май, Ростислав Николаевич хӑй те нумаях пулмасть виҫӗ ача ашшӗ пулса тӑнӑ. Нумай ачаллӑ ҫемьесене пулӑшасси малалла та пурнӑҫланса пырасса шанать вӑл. Кӑҫалхи ҫак октябрь Михаил Васильевич Игнатьевӑн Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн указӗпе килӗшӳллӗ пирӗн районта ҫӗр участокӗсем халь хатӗрлетпӗр. Паянхи кун тӗлне икӗ лаптӑк хатӗр ӗнтӗ. Кӗҫех виҫҫӗмӗшне хута ярӗҫ. Республика кӑларӑм валли Светлана Ликимова, Андрей Спиридонов.